Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аусура иалагеижьҭеи хышықәса ирылагӡаны, изныкымкәа ауаа ргәабзиара шьақәыргыларҭақәа ирыгу-ирыбзоу еилкааны, техникала, финансла ацхыраара рзыҟанаҵахьеит. Иара убасгьы ацхыраара зҭатәоу ахәыҷқәа рыхәышәтәразы ацхыраара роуртә еиԥш аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵеит афонд Аԥсни Ермантәылатәи ахәышәтәырҭақәа руаки. Афирма Биофарми афонди октиабр азы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра иабзоураны, раԥхьаӡа акәны ҳқалақь Очамчыра, Гал, Тҟәарчал иҟоу ахәыҷқәа ргәабзиара ашьақәыргыларҭақәа ацхыраара рзыҟанаҵеит Ростовтәи афирма. Ҳара ҳанеицәажәарааны ираҳҳәахьеит Аԥсны абри аҩыза реабилитационный центрқәа иахьыҟоу ахәыҷқәа ачмазаҩқәа иҳамоу, убри рҟынтәи даргьы даара убри ирыдыркылт, ацхыраара иҳарҭеит. Иахьанахысгьы есцы шықәса ҩынтә абарҭ реабилитационный центрқәа ирыгу зегьы-зегьы ацхыраара раҳҭарц ҳагәы иҭоуп. Иахьагьы Очамчырантәи ҳалаган, абыржәы Гал ақалақь аҿы ҳауп, абрантәигьы Тҟәарчал ҳацоит, дара иҳарҭаз списокла ирҭахыз, ианырҵаз зегьы иаахәаны Ростовынтәи арахь иааргеит. Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны ахьӡала ҳаргьы убри ацхыраара аҳамҭақәа иацаҳҵаны ираҳҭеит. Иахьа Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни Ростовтәи афирмеи рхаҭарнакцәа Очамчыра ирырҭеит акондиционер, Тҟәарчал абаҩрҵәыра амҩаԥгараҿы ухы иаурхәо амыругақәеи атәарҭақәеи ақәиарҭақәеи. Самырзаҟантәи ацентр иарҭеит ателевизор, аноутбукқәа, апроектор, амузыкатә центр уҳәа егьырҭгьы. Ас еиԥш иҟоу акциа иабзоураны, агәабзиара шьақәыргыларҭатә центрқәа рҿы иҟоу ахәыҷқәа ацхыраара роуеит. Ари аҩыза акциа мҩаԥысуеит ҳаԥхьаҟагьы шықәсык ахь ҩынтә. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.